Kei te hurō ngā iwi o Taranaki i te putanga o te ihu o te pire e pā ana ki te maunga o Taranaki i tana pānuitanga tuatahi i te Whare Pāremata inapō. E whakaae ana te pire he mea tāhae e te Karauna te 1.2 miriona eka whenua i ngā iwi o Taranaki. Otirā he mea tūkino hoki te maunga o Taranaki e te Karauna i roto i ngā tau 172 nei. Anei rā te pūrongo a Mārena Mane. The opportunity afforded to you today is to see and appreciate the value of what peace and what relationships and the connectivity of how Taranaki arrives here today. Koinei te timatanga mo nga iwi o Taranaki kia mana ai to ratou tu. The Crown formally and publicly recognises the hardship and heartache it has caused your whanau and hapu. Ko te pire hei whakatūturu i te ingoa ake o Egmont National Park ki te papakura o Taranaki. Aua te tuatahitanga, ko te tangata Egmont nei ka kare anō kia tae mai ki runga o Aotearoa. Nā Kāpene Koki i tōna wā, I tapaina tērā ingoa he rangatira ōna a Lord Admiral Egmont. He whakamana hoki i te maunga tītōhea, arā, ko Taranaki tangata. Tūturu te tūpuna, he tangata, he tūpuna. Nō reira, ka aro katoa ngā whakarite ki runga i a ia i ngā kaupapa kei mua i te aroaro. Ko taua whāinga tonu ka hoki ki te wā o te tau 1995 ki roto i te Taraipiunara o Waitangi kia whakatau rānō ngā iwi e waru o Taranaki mō ngā hara a te Karauna. This was the first settlement that I'd hosted as as minister and so it was special to me. In in fact in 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 a curious way my first job was at the Waitangi Tribunal back in 1995 and I And I worked on the tribunal's report on Tā Taranaki. Whakawhiwhia hoki ā-ture nei a Taranaki maunga hei tangata, me ngā raupatu whenua hoki i Taranaki. He wā kia hoki ngā mahara ki a rātou e kōkiri ana i tēnei o ngā ara i mua i a tātou, ā, me te whakaaro anō hoki ki a rātou i tīmata ai i tēnei huarahi i tō mātou taha kari konei ināianei. E harikoa ana ngā iwi e waru o Taranaki ka kore ā rātou uri whakaeke e mōhio ki te ingoa o Mount Egmont, engari ko Taranaki te kāhui tupua anake. Mārena Mane, Te Karere.